Gadewch i ni weddio. Unwaith eto, o Dduw, i ni yn diolch i ti am dy drugaredd a'th ras a'th gariad tuag atom i ganiatáu ni ddod ger dy fron, ac i ni'n diolch ein bod yn gallu dod i dy bresenoldeb, nid trwy ymdrechion ni'n hunan ond trwy enw ac haeddiannau dy Fab a'n Gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. I ni'n gofyn i ti fod gyda ni nawr, helpa ni i dy ddyrchafu di yn fwy, i dy garu di yn well, i dy wasanaethu di gyda'n holl galon. Helpa ni, gwna ni yr hyn y dylsen ni fod. Tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Hoffwn i edrych ar yr emyn, Tydi sy deilwng oll o'm cân. Ac wrth i fi edrych ar yr emyn yma, ni'n meddwl beth sydd yn wir, beth sydd yn wir ohonom ni, fel Cristnogion, a beth sy'n wir o'r byd. Uh, pwnc caneuon y byd yw amryw, pob math o bethau, uh, ac uh, dim byd tebyg i'r pwnc i ni'n i ganu amdano. Uh, mae'r byd yn dyrchafu pob math o bethau, maen nhw'n dyrchafu cariad lle nad yw yn gariad ond yn chwant. Chwant y cnawd, a maen nhw'n, i ni fel Cymry yn canu am llawer o bethau, am ein hanes ni, am ein uh, diwylliant ni, am, am wleidyddiaeth, ac mae pob math o bynciau yn does, ac mae pobl yn, yn, yn mwynhau ac yn cael brwdfrydedd yn y canu. So felly nid yn unig y, y, y dôn, ond yn y geiriau. Ond fel Cristnogion, a, am beth i ni'n hoffi canu fwyaf? Wel, mae'r emynydd wedi deall i. Tydi, yr Arglwydd Iesu Grist, tydi sy deilwng oll o'm cân. Os oes 'na unrhyw un sydd yn deilwng, os oes 'na unrhyw un sydd yn haeddu ein mawl, ein clod, yna'r Arglwydd Iesu Grist, ein Duw, ein Creawdwr, yr holl alluog. Gwrandewch ar y geiriau yma. Tydi sy deilwng oll o'm cân, fy nghreuwr mawr a'm Duw. Dy ddoniau di o'm hamgylch maint bob awr, yr wyf yn byw. Onid yw hwnna mor wir? Mae yna gymaint o bethau, gymaint o resymau pam i ni yn dweud fod yr Arglwydd yn deilwng o'n cân, o'n mawl, o'n clod. Ac mae'r emynydd yn dweud fod doniau Duw o'n cwmpas ni, o'n hamgylch ni maint bob awr yr wyf yn byw. Bob eiliad. Hynny yw, wrth i ni'n anadlu, mae'r ffaith bod anadl gen i yn arwydd o, o ddawn Duw yn rhoi anadl i mi. Iechyd, mae'r pethau felly, ond wrth i ni rhodio ar hyd y wlad, i ni'n gweld rhyfeddodau byd natur, ni'n cyfeirio at hyn yn aml iawn, fod y coed, y, y, y blodau, y planhigion, y llysiau, y ffrwythau, yr adar, y creaduriaid, y moroedd, y, y, yr awyr, yr haul, y, y lleuad, y sêr, pob peth, mae yna gymaint o bethau, bob eiliad yn atgoffa ni, fel mae'r salmydd yn yr wythfed salm yn atgoffa ni, bod y greadigaeth yn, yn reswm i ni gofio am yr efengyl sanctaidd. Mi glywa'r ail bennill, mi glywa'r haul a'r lloer a'r sêr yn datgan dwyfol glod, onid yw hwnna'n wir? Tywynnu'n ddisglair yr wyt ti drwy bopeth sydd yn bod, o feddyle'r holl fyd trwy'r amser, atgoffa ni o fawredd Duw. O na foed tafod dan y rhod yn ddistaw am dy waith, minnau fynegaf hyd fy medd dy holl ddaioni maith. Onid yw hwn yn drist, onid yw hwn yn drasiedi? Bod ni'n byw mewn oes lle mae yna ddigonedd o ffyrdd i gyhoeddi pethau. Mewn eiliad mae yna newyddion sydd yn gallu digwydd pen draw'r byd, i ni'n gallu clywed amdano fe yr eiliad nesaf. Mae rhywun yn gallu rhoi e ar y ffonau symudol ac mae e'n gallu mynd ar draws y byd cyn i ni droi rownd ac yna mae pawb yn gwybod am y peth. I ni'n gallu cyhoeddi pob math o gyhoeddiadau ac eto i gyd, beth i ni'n clywed heddi? Ni'm yn clywed dim byd am fawl i Dduw. Ni ddim yn clywed dim byd am glod i'w enw e. Dydyn ni ddim yn clywed dim byd am diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr holl ddoniau. Dydyn ni ddim yn clywed dim byd o'r fath. A, a dyma'r gweddi, o, na fo'i tafod dan yr hod yn ddistaw am dy waith. Onid i ni'n gallu bod yn ddistaw llawer rhy aml? Onid yw yn druenus ohonom ni bod ni'n ddistaw am fawredd Duw? Yn ei garedigrwydd e tuag ato ni yn mat pethau materol. Mae gyda ni ddigonedd i ddiolch i Dduw am y pethau dyddiol i ni'n ei gael o'i ddwylo fe. Ond i ni'n edrych ar fyd natur, i ni'n edrych ar y bydysawd, ac fe ddyle'r pethau hyn beri ein bod ni yn mynegi ein mawl iddo fe. O, na foed tafod dan y rhod yn ddistaw am dy waith. Minnau, Fynegaf hyd fy medd dy holl ddaioni maith. Oni ddylse hynny fod yn wir? I ni'n gweddïo mai dyna fydd yn wir. Na fyddwn ni yn ildio i'r temtasiwn i wrthgilio, na fyddwn ni yn gwastraffu blynyddoedd o'n bywydau ni, ond y byddwn ni holl ddyddiau ein bywydau ni yn moliannu Duw. Ond i ni, fel petai, yn dyrchafu at yr uchafbwynt fan hyn. I ni yn diolch i Dduw am yr holl bethau, am ei ryfeddodau fe, byd natur, ac yn ddiolchgar am y mwynhad i ni'n gael ohonynt hefyd. Mae hwnna'n bwysig. Dylen ni fwynhau byd natur. Dylen ni fwynhau'r greadigaeth. Ond wastad atgoffa ni o ba ddwylo y dôn nhw, eu bod nhw'n dod o ddwylaw yr Arglwydd, a fod e wedi creu y pethau yma er ein mwyn ni, ac er clod i'w enw fe. Ond mae'r cyfan ni'n atgoffa ni am un peth yn arbennig. Adnod pe, y pennod pedwar, y, y, yr bedwaredd bennill. Diolchaf am dy gariad cu yn estyn hyd fy oes. Mae yna rhywbeth fwy nawr, mae rhywbeth fwy twfn. Mae blodau'n hyfryd, a maen nhw'n atgoffa ni o, o brydferthwch yr arglwydd. Ond fe ddyle'r blodau pwyntio ni at yr un a'i creodd nhw. Pan ni'n anadlu, dyle, dyle'n cyrff ni a iechyd fod yn atgoffa ni o fawredd Duw yn ein creu ni. A be ddyle hynny wneud? Am yr un sydd wedi gwneud y pethau yma, ond yr un sydd wedi peri ein bod ni'n eiddo iddo fe, sef Iesu Grist. Diolchaf am dy gariad cu yn estyn hyd fy oes, bod yr efengyl dal yn bosib i ni heddi. 2000 o flynyddoedd ers cyfnod Crist, a, a 2000 o flynyddoedd o wrthod Crist, ond mae e dal yn estyn allan ei law o achubiaeth. Diolchaf am dy gariad cu yn estyn hyd fy oes. Diolchaf fwy am un a fu yn gwaedu ar y groes. Ond nid dyna'r uchafbwynt. Mae popeth arall yn atgoffa ni am beth am y groes. Am yr Arglwydd Iesu Grist. Pam fod hwnna mor bwysig? Dyna beth talwyd, dyna lle talwyd y pris am achubiaeth yr enaid. Heb hynny, colledig byddwn ni. Heb Grist, heb unrhyw obaith fyddwn ni. Ond oherwydd bywyd perffaith Crist yn cyflawni'r ddeddf yn ein lle ni, oherwydd ei farwolaeth ar y groes, be ddigwyddodd ar y groes? Cosbwyd Iesu Grist am ein pechodau ni. Cymerodd Iesu Grist digofaint y Tad yn ein lle ni. Fe nath ei waed llifo. Pam? Er mwyn ein golchi ni'n wynach na'r eira. Dyna, dyna beth sy'n bwysig. Diolch a fwy am un a fu yn gwaedu ar y groes. I ni'n ddiolchgar ac yn llawenhau am y coed, am y blodau, am y moroedd, am yr awyr, am y lle, lleuad, am y sêr, am yr haul. Ni'n ddiolchgar am rheina i gyd. Ond diolch a fwy am un a fu yn gwaedu ar y groes, achos trwyddo fe, trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, y mae'r enaid yn cael maddeuant a heddwch â Duw. Ac yna mae'n gorffen yr emyn, diolchaf am gysuron gwiw wyf heddiw neu mwynhau, diolchaf fwy am ddoniau sy'n oes oesoedd i barhau. O, holl fendithion y Cristion. Dyna i chi, gymaint gyda ni i fod yn ddiolchgar amdano, am ei gysuron, am ei fendithion, am y mwynhad sydd yn yr Efengyl Sanctaidd, am yr heddwch cydwybod, am yr heddwch â Duw, am y sicrwydd cadwedigaeth, am bresenoldeb yr Arglwydd gyda ni, am ei gysur pan 'y ni'n mynd trwy cyfnodau anodd, pan 'y ni'n mynd trwy treialon, pan 'y ni'n mynd trwy profedigaethau, 'y ni'n diolch iddo fe am gysuron gwiw. Diolchaf am gysuron gwiw wyf heddiw'n eu mwynhau. Diolchaf fwy am ddoniau sy'n oes oesoedd i barhau. Gadewch i ni weddïo. O Dduw, mae gennym gymaint i ddiolch amdanynt. Mae gyda ni gymaint o bethau i lawenhau amdanynt, i ddiolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr Efengyl Sanctaidd, am y groes, am yr Arglwydd Iesu Grist fu gwaedu ar y groes. I ni'n diolch i ti felly am, am y greadigaeth, ond i ni'n diolch i ti am dy ddoniau tuag atom. I ni'n diolch i ti am yr efengyl, am y groes, am faddeuant pechodau. Helpa ni o Dduw trwy ein bywydau i ddangos ein gwerthfawrogiad, ein diolchgarwch, ein cariad tuag atat ti. Cadwa ni rhag ildio, cadwa ni rhag fod yn dawel. Helpa ni i ganu dy glodydd trwy gydol ein bywydau. Tyrd i'n plith, bendithia ni a'n gwlad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen.